may sa abagi. Kanayon kung mga agyaman kayo, agtalinaed kung mga kadagiti puso yu ti mensahe ni Kristo, iti amin na kinabaknang na. Agsisinuro ken agbibinalakad kayo, iti amin na kinasirib. Agkanta kayo kadagiti salmo, himno ken na espirituan na kankanta, anapno iti puso yu iti panagyaman iti Dios. Ngarod, amin nga aramiden ken sawen yu, aramiden yu itinagan ni Apo Jesus. Agyaman kayo iti Dios Ama, babaen ken kuana. Ti sao ti Apo. Agyaman tay ti Diyos, tumakber tayo. Sidadaan kang Apo, na agtungpal ti bilbiling mo. Madaydayaw ibalikas mo, maitantan mo, tinagan mo. Maitantan mo, tinagan mo. Pulugtam to'y panunod ko, ipay mo kat bendisyon mo. Tapno at tulnog daytoy puso, nagtumbal na mo. Madaydayaw ti balikas mo, maitantan mo, tinagan mo. Maitantan mo, tinagan mo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria ti may paay ken ka, o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, daytoy tibilin ko, agiin na ti aramidan ti Apo na, ngem awagan kayo iti gagayem, taimpakaamok kada kayo, haampay nga nagbasol iso ti konami, amoy langit. Habang agdalyasat ti panawan, lumaklakay nga lumaklakay, into na 18 years na ti ministry, 20, haanton nga amoy langitan, amoy lupan taon. Kasjemot ti kasar. Ti Kalaysa, haan nga honeymoon niya. Ryan. Charito. Oh. Ti Kalaysa, haan nga agnanayon nga honeymoon. Ti honeymoon, it runs only up to 18 months. 1 year in forma, something like that. After that, awanton. Haan nga honeymoon amin nga agnanayon, aginggana nga, ag 50 years kayo, mabalimot angat ha. Ngamaan. Kunatay latan, o 2 years, 1 year, o 1 to 2 years, that is honeymoon period dayjay. All the rest, it's all about commitment. Awanton. Oray deta kung kunayo nga ayat. Nagmayat ang ibagbaga. Apeng agpay kasar kara, Charito. Ay, ayatek father. Ah, very good. Awang problema. Apeng mga asawa umarayan. Ay, ayatek father. Ah, very good. Awang problema deta. Oray numang langit-langit taro pa yung agkalay sa data. Ti saludsod hanggang kailan? Saludsudin nyo, kadagita ninong kadaninang nyo, ninang yun Samuel Laida, kadaninong yoga po ta eleksyon. Saludsudin nyo kanyada, tanagadun ti agdindin na, nga kadindin na, hanamutin asa, hanamutin ay ayaten, anusan na laeng. Idi isuda ti agkasar ka, Apo, with all the banda, with all the amin, na parte amin nga manok ti kaarubada, idi nagasawadan after how many years ka, ayan nan di ayat awanan, anusak laengan, Father, ikarkararag ko pa ka nga pumusa yan, nauman.
Na siyempre, idi agar-aram da ka, apo ka katartarakyan na muta, nasingpot muta, di nagasawa da ka, rimwarte kinagpaisuna ni awam mutan. Iso nga tata, kung tayo, 1, honeymoon, all the rest, ito. Ganta automatic nga umay, nakasupot pa eh. Ada ka nagsakit tinagam na nga nga nabagaan, tangsit kamot ugali tayo dahi ta. Nya naka-stressan nyo, imbitasyon, handa, pagbado, magbidyo. Agdandanag kay tupay laeng no umanay, agdandanag kay tupay laeng madandama, tatangagundaway, hangkay nakapokus, wrong. Dapat nakapokus kayo tatari, naan nyo dahiti aldawyo, all the rest, awan, artificial la amin dagita. Agraman dagita, sabong ka da amin. Napay, artificial pa'y takiday, artificial pa'y takurima. How I wish nga, dakasarik nga normal isunahan, nga nag-make up, nga nag-lipstick, burarati buok na. Takas dito mo ti inaldaw nga panagbiagyo, haan? Apikas tanto, ayan nga, dakulot-kulot na tabuok mo ti inaldaw mo. Yung kanto aglabaji karayan ka, mindudugyot kanto laang ka, pay ka. Ha mga kasta nga inaldaw, laang nga bali, aldaw yumot, palubusang kayon. Nganti bagbaga na dito, focus. Uray to numalpas dito yung kasar, uray no nyo ti kunanto ti tao, uray no nyo ti ikasta ti tao nga sa bali kada kayo, masapol nga nakafocus kayo ditong galmaysa. Taado ti barbaridad nga mangdadaal ti agasawa. Even your parents, your brothers, your families, no daduma, isuda pa iti mangikat di focus yung itong galmay sa, tatatao da, agbasol da, agkapsot da. Iso nga ag-focus kayo. No makaisisbo karayan king galataw misbuwan. Hanad da kinasar ko nga talaga, literally nakaisbo. Tinervyos na, diya ka mo. Kung baka aglibas ka maagawid yung malibkungan, awan kang tuki din. Nag-focus kayo. Ag-focus ka ti pamilya Ryan. Ni Charito laeng. Charito, ag-focus ka kanyan. No nakafocus kayo, hangkay nala ka maiwawa. Ngamin, ti kamalitay no daduma, agin nasawa kay langarudan, agbibiyag kay pailaeng, sigunti ko na ti tao, awanan abagsaken. Masapol nga at the boundary yo, da kami agasawa kami, at da pagkapsutan mi, well and good. Liklikan mi ti mangpasakit ti sa bali, agasawa kayo, at da pagkapsutan, at da paglaingan, uray limited di paglaingan, nakafocus. Tanang rugi nga out of focus, naabaken. Nyati ayam mo, nyati sports mo Ryan. Basketball. Kita ang basketball, di may isang team, doon nga nakapokus, out na abak.
Santula agsubli din niya napintas ngay ayam no nag-focus. Kas jay mo ti panagasawa. No na out of focus kayon, mangrugin nga mawara. All the rest, artificial da kita. Da kayo, ti main actor da ito nga panagasawa, awan sa bali. Iso nga, ag-focus kayo, manipod tatarayan, malpas da ito'y ni Charito ti lubong mo. Charito, malpas da ito'y ni Ryan ti lubong mo. Sigurado, Ryan, no addapay nakitam nga, ando addapay hamo nakita nga ugali na, apin error mo amin diya kinademonya tamon hampay. Ay hampay. No addapay hamo nakita ekspektaro mo nga rumwarto. Nya? Charito, no addapay mo hamo nakita nga kinademonyo ni Ryan, rumwarto. Ekspektarin nyo daytan. Kayat na nga sa hangkay mat ang agbaling nga kas di mo pangaasyo ta martiluang kay mo to nagbaling kay mga demonyo ken demonyo. Adda pagkapsutan ti tunggal maysa. Ngem no naka-focus kayo, no rimbawan nyo ti ayat dayjay panagkadwayo abaken na. Ti pungtot ti babae manulang nga minutes dayta. Sa bali mo ti lalaki no agpungtot duwa nga aldaw dayta. Nung nagbangbanglo ka ti rabi nga dahil medyo nagdigos ka, awan tone. Pagbiit la dayta, hanyo nga itulok nga dahil kamali ti maysa, ti mang dadael, mang pakaro, iti susik ti panagasawa yo. Taawan ti agasawa nga nagapapa. Diyan mo, adda nga ta. Adda agasawa to nga nagsinsinong bat, adda di ayan may, apaya umul da ngamin. Handa nagsinsinong bat. Di may samahan na makita ti mading aramid na di may sa apaya bulag ngamin. Gasam ta nagatindarak ti kasar, nagsaujininang, kunana, ti kararag mi kada kayaw, ti kararag ko kada kayaw, hangkay ko mapulos nga agap apa. Anya mo day tanga sa anak mo ti kasarin, imposible mo't Nayon na amin, joy and sorrow nga rod. Ngam no nakafocus kayo, no committed kayo, dahil tabasit nga apa, mabalin nga sulnitan ti ayat. Aginawat kayo. Haan nga mabalin nga ti may haan nga mabalin nga ti kinapakumbak may sala mga aramid, agpakpakumbaba di may sa, agtangtang si ti, haan nga mabalin da ita. No agpakumbaba di may sa, agpakumbaba mo di may sa. No aganos di may sa, aganos mo di may sa. Haan nga mabalin nga tila, agan-anos kayo, bangbangir. Hala ko madi dekorasyon yun natuwang di may sa madihang agbagay masapol nga agtader da nga dua ad agtader nga mangigiggenan tang mayangin no kunayo nga aganos di may sa agin na no, dua kayo haan nga mabaling nga may sa tadwa kay nga ruden prambalasang to baro agasawa kayon agtin na kunay na kayo ado dagitay nasaya at nga pamilya nga nag-survive naragsak dalata tanagin inanos da dagiti daduma ka inawat ko pa yun father nga kasjay nila kay ko ado pagkapsutan na nga inawat ko ay ayatin nan di mo lalaki inawat ko mutin father nga kasjay ni bakit ko kanya nga ruti armas mo nagbalinak atulang oray niya kung kunanatan naginawat commitment day jay katat tagaputag kalay sa kayo, kaya yung matisimbaan, kaya yung mga pasantun da ito'y, haan nga sibil dato'y, dayo ti sibil kin da ita, ti sibil ngamin kin, the eyes of the people, mabalin nyo agden na. Ngam da ito'y awatin nyo, sakramento. No, kas ano katanok ti bunyag, konfirma na santon amisa, panaka-orden ni Apopadi, kas tamot katanok da ita awatin nyo. Nasagraduan, holy family. Nagkonpesar kayo, nadalus kayo. Rugyan nyo nga nadalus daytoy nga panagasawa yo ikarkarigatan nyo ti agbiag ang nadalus ti tunggal maysa. Haan nga ag-survive. Ryan Charito ti adday lumlumeng na iti panagasawa rumwar nga rumwar. Nadday lumlumeng yo iti tunggal maysa haan nga agbalin uray man makalusot kayo. Addan tulak na bahid di puso iso nga tatanta mangrugi kayo ikarkarigatam Ryan nga awan Apolos ti makita ni Charito nga pagduaduaan na kanyam. Charito ikarigatam nga awan Apolos makita ni Ryan nga pagdua tano adda doubt
No adda duda ijo unag ti panagasawa. Huray no kunayo nga agsikat kayon to, nalaing kayon to, oray maawardan kayo